โอเคจังกลับที่บริษัทล้างสมาร์ทไอคุณไอที่มุ้ยเธอหอฟอร์มลาไปสินตอนนั้นเอาแต่ยังหอรูปผมบนเวคเฮงยังอายุรูปผมบนนั่งมาคอนเวิร์ตเชื่อโปรแกรมมิ่งยังบ้านไหนโอเคจังลูกคู่บ้านเอาไอรูปผมบนบริษัทแลนเดอร์ได้วอลลิมเวสสมาร์ทหนึ่งปีจังปีดัมไลปีสมาร์ทแมนดัมไลที่ดีโฟลเวียสมาร์ทแมนไปช่วยดับบุ๋นถ้าก็จังแต่หลายนั่งอัดปลายปลุกบ้านนี่ให้สมาร์ทหนึ่งเรนเจอร์สเลือกเชียร์เกรย์หายหนึ่งคนจมวัยหนึ่งของพวกบอเวียถ้าก็เนี่ยยังอันเช่นประตูมาตีดเกี่ยวยังกับนอตฟันซันมุ้ยชมูท่าวอลลิมออฟซิลเลนเดอร์ได้มีนปารามิเตอร์จำนวนปีที่มุ้ยคือรายย่องนี้หรือก็ยังหาทักกังเวียนึงสมาร์ทประมาณที่ปีคือยังมีนหายกับพวกเวียกับพวกในสีลังยังประมาณเช่นยังมีนกับพวกหายยังมีนกรรมในสีลังหายยังไอหุ่นโจรูปผมบนนังบานเลยปีนี้ก็อัดเอาไอมาเลยก็เป็นได้ยังดังทับปีนั้นคือดำไล่วิสมาเนื้อใบจอยดับใบจอยดับบัวในถ้าก็โอเคใบจอยดับบัวเสียไปจังอัพไลแต่รูปผมบนนังโจมั้งไอทุกบานบานเลยจังไอจะมือดำนอสไลบอลูการติดเทติมวยจังเทติมวยก็เอายังประกาศเนี่ยฟันเซนมวย volume of cylinderจังลูกาก็เพอจมวยหนึ่งดับบอลจังอันนี้วิ่งดาวตัวเชียโอเคฟันเซนดับบอลบ่อยยืนแต่มินโอเครีเทิร์นไทยจะดับบอลไปต่อมาตีดโอเคยังมีนจะตรงจมวยหนึ่งพารามิเตอร์จำนวนปีเรนเจอร์สหนึ่งหายจังเตอร์ตามกรีตเรียบเกย์ที่ปีคือยังรีเทิร์นจะตรงจมวยหนึ่งดับไลปีนี้โอเคคุณเอาพาวนี้เรนเจอร์สสไปคุณปีจังพาวนี่สมาหนึ่งโอเคเรดเดอร์สกลวนเวียนหนึ่งสไปคุณปีใหญ่ให้คุณไหนหายยืนกับปัวกับปัวยืนประมาณจังอัศรัยเลยยืนโอเคกำหนดดำไล่ปีได้พาอักชูมันจะเอาโอเคจะเอาจะต้องมือเรดเดอร์ให้หนึ่งหายนี่มาโอเคจังจะต้องมือปีนี้ดิจิมินปัญหาติดเดซาแต่วิอัสกอร์ด้วยก็ไม่เนี่ยยืนนึกหลายปีเนี่ยอัมปีเนี่ยจังหลายนี้อันปีนี้คือแอร์เรือบาดเดย์ยังไอคลิกไปมาวิ่งยังเพิ่มใหม่อันเดฟายจึงก็เอายังแอดอินคลูดคอร์เรคแมทอันเดอร์สกอร์เดฟายจากเอกยังแอดเป็นบุยมาบุยเนี่ยจึงวิ่งแอร์เรือไอตอนนั้นเฮ้ยจึงเช็คลังไว้เนี่ยให้กันไหลนึงอันหนึ่งต้องออกเนี่ยเดฟายกันไหลนี่ยูสแมทเดฟายอันนั้นไอเชียปีนึงไงตอนนั้นจังไกลนี้แต่ตรงมือลูกค้าก็อัดเผอใบจอยดับบัวนี่ก็กดเผอปีอัมอันเดอร์สกอร์ปีจังตอนนี้อันมืออัมอันเดอร์สกอร์ปีหนึ่งติดทวิสมาประมาณโอเคจังอัมอันเดอร์สกอร์ปีมายืนโฮเวอร์ตัววิพแบบยืนไงใบจอยดับบัวดับจอยดับจอยดับบัวจอยดับแปมจังดับใบอันเผออัมปีนั่งบ้านตอนได้ยืนอิมพอร์ตลิบรีวิมวยสันได้ลิบรีวิชมูท้าคอร์เรคแมทอันเดอร์สกอร์ดีฟายดอทเอ็กสมาร์ทหนึ่งตอนนั้นโอเคให้มือนี้ก็อัดฉบับได้ดังที่ยืมเพอร์สมัยตีนไอมาตีโอเคมือตีนจะต้องมือซีมันนี่ซีมันนี่ยืมตีนจะซีมันมามือก็มันประกอบทางไอเพอร์ปีบานได้ตอนนั้นได้ทราบได้ยืมเช็คในขนมซีมันฟันสันนั้นด้วยจะเคยมีกำหนดปีในขนมนางเงยเท่านั้นมีแต่พาวเลยฉะนั้นซีมันนี่บ่ยืมบัดซีมันหนึ่งเช้ามีในแท้พาวเบอร์ยืงคือเอร์เลยเนี่ยพาวเนี่ยพาวเรดเจอร์สสไปคุณปีเปรันเดอร์วีนังเอร์พาวเนอร์ไลน์นั่งไงโอเคจังยังไงแต่โค้ดในบ้านโอเคจังก่อนเอายังคือไอ้นึกไลน์นั่งโอเคเอร์ซีแมทขังโคมนี่ลูกจาวิ้งไอรันโค้ดออริจินอลสันไปแต่ก่อนโอเคโอเคจังโค้ดออริจินอลจังเตอร์ไอจังยังกลุ่มฟอลไอแอร์รูมแอร์รูมไอตกหนังดมสันเทอร์มินอลจังเกี่ยวยังอินพุตเรดิอัสออฟซิลเลนเดอร์จังนั่นไหลแน่เนี่ย please enter radius of cylinder จังกำเวียนแมนเกี่ยวซิลังนั่งกำเวียนเป็นปี enter มวยม้าโอเคจังกระปูกระปูในซิลังนั่งแมนจังอธิษฐานดอกตักนี้กำเวียนนั่งหรือวงเวียนนั่งนี้คือปีจังอ่านประชอนี่บูนในจังเตยจังยังดักบูนมาจัง
Okay, volume of cylinder bởi dưỡng xe màu nâng hạ sắp cho chơi pi mà phê vào mũi 25 thì ai bật cút dùng phê vào là bạn chẳng dưỡng xa apply formula đi chôn mà hạ trời ọt. Ok, pi xoài cun pi bán buồn buồn cun chùm mùi nâng mến cun chùm mùi nâng buồn tiết đọc vào mùi đọc vào mũi cun chùm mùi nâng bấy cho đọc buồn đọc ràm khơi mạng. Ok, ai xa là bóng rút của một nâng tinh máu chính dương ban mến nhưng mà phí con đừng phì thì mà buồn ấy dương con dù mùi đừng có buồn với buồn tiết mà đọc vào mùi ấy dương con dù mùi đừng bấy chơi đọc buồn đọc ràng thì mà hạ sắp chơi mà phê vào mùi chạy buồn lực bạc niền tịch. Ok, trong hai chiếc kia vô khỏi cái biên đang trởn tới ai cao hơn màn lại đi mùi tia đây. Ok, chúng rút của môn này giờ apply mà cứ trầm trời về chẳng thông ní e rứa của việc đào ở đây nên là hay cái này nó đọc này ai chua việc đói bay chơi đọc buồn bàn đó đó. Ok, ở đây có đọc này ai phở âm pi năng bàn chẳng hạn ní cứ chia. Ok, khi vật thông mây sẽ mẹp dương mùi tiết đấy đại dương ai phở âm pi năng nóng xì phở phở bởi dương bán ở trong bánh define nằm lại năng này. Ok, có bà tay bia alert e rứa tịch làm hạt tiếp bì kia dương thư bì ấy. Ok, write the C++ program that compute the value of the number write to a power. The user will be input a bus and an exponent and the program will be calculate result. Define the function power double bus in exponent that calculate. Ok, bus write to the power of exponent. Use the loop or recursion, okay, for exponential, okay, or use the power function from CMAT. Chẳng kia dương phở loop của bạn, phở recursive của bạn sẽ mẹp ca thua exponential nâng. Rồi có dương phở function power của bạn đại, chẳng miễn bay chủng rực. Chẳng nông ní, okay, chẳng ai mà mưa ở ca nghiêng bởi Luca, con phở ấy. Chẳng Luca con miễn double power muối, okay. Còn phở function chỉ mùi nâng return thay double tòa mà tiết còn miên double bus hay nâng exponent mà tòa máu dương phở chỉ mùi nâng result muối để việc đa tua chỉ double hay dương cầm nót đầm lại bộ muối mà nâng exponent. Ok, tôi chiến sôn. Ok, chân bà sân chỉ exponent tôi chuyển sôn còn bà hai chỉ vô tôi check lại hành đây mùi. Ok, chân bà tòa mà tiết còn đặt ha exponent mà nâng A, B, S này. Ok, exponent chẳng bà sân chia lại này check lại hành đi thờ gọn mà bà toàn này Luca check lại hành bà sân chia bia tôi trường sốn cứ oi exponent nâng smart nâng ABS này exponent thờ gọn. Ok, bà toàn mà tiết bàn quạt phở for loop muối ai smart nâng sốn ai tôi trường smart exponent hay ai bột bột chẳng result bởi dưỡng smart nâng cái smart chung mùi nâng bass chẳng mình đi thà. Ok, vô khuôn viên nâng tập cun cho mùi nâng bass và dường chân ta lại niệm chân thời trăm thạp bass hay nâng exponent cứ cool hay nâng xoài cun thì họ nhưng đã cool phí chân nhưng đã xoài cun bầy chân viên vô đầm lấy nâng vô tập hợi khối mà tiết kia đạt ha return is negative. Ok, chân cái lại ní xong xong explain to you vô lại mà bà toàn nít tích bà nó. Ok, nhưng thông mây xa mẹ phụ dường tích return is negative xa nhà xua mùi cho xôn hãy chạy ở result cho chơi result hãy bỏ xe lên những bàn ảnh comment thằng lớn khi đã thả if exponent was negative return the ok reciprocal chứng minh đây thầm mạch lại nặng. Ok, vô cho nói nhanh ảnh. Ok, chẳng tục anh em ở đông sân để chăm từ mưa và to tiền chẳng function power của quát cứ chọc vậy tao mà tiết con mà thuê tệ tông cho mùi nâng rải bỏ pi tiệt đây sẽ mẹ rải bỏ nâng sẽ mẹ bỏ từ áo ấy parameter bởi dường. Ok, chẳng con đó see out enter by school man hay dừng see in mùi enter exponent xoay cun man con áo ấy see in mùi tiệt và tao mà con áo ấy đập bỏ result nâng smart nâng function bởi dường
តមកទៀតគាត់អាច output បានដែរនេះអូខេ bus មានន័យថាឥឡូវយើងដាក់គោល2 rise to power of ទីហោះតែ3 2ស្វ័យគុណ3 is the result ចឹងចេញ result មកហើយដល់ពេលនៅខាងក្រោមនេះទៀតគាត់ដាក់ថា using power function from Siemens អូខេគោល2ស្វ័យគុណ exponent ស្មើអូខេ power bus exponent ចាខាងក្រោមនេះដូចជាដូចតែខាងលើដែរត្រូវអត់អូខេគ្រាន់តែយើងប្រើ style ផ្សេងគ្នា style មួយគឺយើងទាញ result យកមកដាក់ style មួយទៀតគឺយើងហៅ function នឹងយកមកប្រើអញ្ចឹងកន្លែងនេះគេប្រើ style 2អូខេអញ្ចឹងអាចត្រឡប់ទៅវិញបកឡើងទៅលើហើយយើងទី1យើងទៅមើលទៅលើអូខេ ABS នេះមួយអញ្ចឹង ABS នឹងមានន័យថាម៉េចតើណាត់អូខេអញ្ចឹងលោកគ្រូដូចជាបានឲ្យ function ទៅហើយនៅក្នុង standard library function នេះអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងលោកគ្រូប្រហែលជាគិតថាអាចនឹងមាន ABS ហ្នឹង control S មួយមកនេះ CMAT ABS អញ្ចឹង ABS យើងប្រើសម្រាប់ return absolute value of an argument តើណាអញ្ចឹងយើងទៅមើលតកតងជាមួយនឹង keyword ABS នឹងបន្តិចតែគេ example មកមិនខ្លះដើម្បីយើងអាចយកវាទៅប្រើបានអូខេអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគេដាក់ថា get absolute value of អូខេ .5.5 អញ្ចឹង output របស់វាគឺស្មើនឹង5អញ្ចឹងអ្នកអស់នេះអាចស្វែងយល់បានណោះថា ABS យើងប្រើសម្រាប់ធ្វើអីអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងដាក់ ABS នៃ .5 វាចេញ output មកគឺ5អញ្ចឹងបើលោកគ្រូដាក់ ABS នៃ .1 អញ្ចឹង output ចេញមកគឺ1ជា ABS ប្រើសម្រាប់ធ្វើអីសូមម្ដងទៀតតម្លៃដាច់ខាតមានន័យថាអាចពន្យល់តម្លៃដាច់ខាតបន្តិចបានអត់តម្លៃដាច់ខាតគឺជាខាងប្រវៃអញ្ចឹងប្រវៃបើសិនជាខាងក្រោមវាបើសិនជាខាងនេះគឺប្រាប់ថាសញ្ញាអស់ហើយតែបើសិនជាក្នុងការអីដែលយើងទៅប្រវៃគឺត្រូវតែជាសញ្ញាអូខេចាំទីហោយើងអូសទៅមុខ10ម៉ែត្រអញ្ចឹងបើយើងអស់មកក្រោយវិញដក10ម៉ែត្រអូខេក៏ប៉ុន្តែគេនៅគិតតែ10ម៉ែត្រនឹងដដែលតោះណាអូខេលូកា ABS យើងប្រើសម្រាប់កំណត់តម្លៃដាច់ខាតឲ្យវាមានន័យថាវាវិជ្ជមានជានិច្ចត្រូវអត់អូខេអញ្ចឹងអាចជា negative បានទេអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះអូខេលូកាគាត់កំណត់តម្លៃ exponent នឹងឲ្យវាជាចំនួនវិជ្ជមានជានិច្ចបើសិនជាយើងដាក់ដក1ក៏វានៅតែចេញអូខេមួយដែរដាក់ដក2គេនៅតែចេញ2ដែរអត់អាចចេញសញ្ញាដកបានទេអូខេបន្តមកទៀតនៅកន្លែងនេះ return negative មកបន្តនេះមានន័យថាម៉េចកន្លែងនេះយើងដាក់ថា if exponent was negative អញ្ចឹងបើសិនជា exponent ហ្នឹងតម្លៃវាអវិជ្ជមានអូខេអញ្ចឹងវាឲ្យយើង return is negative សញ្ញាសួរ 1.0 ចាំមានន័យថាម៉េចអាចបកស្រាយមកបន្តនឹងបានអត់លូកាអូខេវានឹងទៅជាវិជ្ជមានអូខេអញ្ចឹងសញ្ញាសួរនេះយើងប្រើសម្រាប់ធ្វើអីក្នុង C++ របស់យើងអូខេ return is negative ជា negative របស់យើងគឺ bool ខាងលើនេះហើយបន្តមកទៀត 1.0អញ្ចឹងបកស្រាយតែប៉ុណ្្នេះឲ្យចេញទៅគឺយើងដឹងថាហ្នឹងគេប្រើធ្វើអីឯសញ្ញាសួរហ្នឹងតើណាតោះមកទៀតយើងឲ្យយើងចែកជាមួយនឹង result នៃចុចចុច result អញ្ចឹងអាសញ្ញាចុចចុចនេះយើងប្រើសម្រាប់ធ្វើអីអញ្ចឹងពេលអ្នកអស់គ្នាប្រើ keyword នៅក្នុង C++ អ្នកអស់គ្នាត្រូវមើលដែរថាអាហ្នឹងគេយើងប្រើយកទៅធ្វើអីនៅក្នុងហ្នឹងតើណាអូខេអញ្ចឹងអាចយកនេះមួយមកអូខេយើងដាក់សួរ in C++ ទេអានេះចូល operator នេះសញ្ញា what does អូខេ question mark mean question mark operator is also found in C++ some people call it អូខេ ternary operator because it is only operator in C++ and Java that take three operands if you are not familiar with itit work like an if else okay but combine operator ចឹងតាន់ឡើយហ្នឹងណា
โอเคจะมีในท่าวิจิออปเปอเรเตอร์มุ้ยได้ยังหาวิธาจีเทอร์นารีออปเปอเรเตอร์หายเก็บเผื่อวิสมัยทุกแกโอเคจะมุ้ยนั้นสี่ออปเปอเรเตอร์โจขณีมีในท่ามีออปเปอเรนจำนวนใบหรือก็มีอัตเทใบโจขณีจังเตอร์หายสมัยสัญญาซัวนั้นได้ยังเผื่อในครั้งสิบเพลนั้นวิสมานั้น if l ตอนนั้นโอเคจังนึกไปยังเผื่อสัญญาซัวมุ้ยมียังจังดัก conditionไอ้เอวีมวยใหญ่ตอนนั้นโอเคจึงโน้ตหลายนึงตกมวยจึงนับไปได้ยังเผอซัวนั้นคือท่าวีเผอโดยเชียร์ if l ได้ก็เป็นท่าวีคอมไบน์ออปเปอเรเตอร์นั้นโจขณีจึงนึกหลายยังนี้คือยังเช็คบัตรสัญจีวีในกระทิวยังเอวี default มวยจุดโซนตอนหลายนั้นโอเคต่อมาเตี้ยสิ่งนี้จุดมวยนี่คอลอนไหนคือยังมีจุดปีเฮ้ฉันจุดมุ้ยมีนเต้มีแต่จุดปีแล้วโจมือน้องออปเปอเรเตอร์บอสิบละเพลสันฉันต้องนั่งสตาร์มีนนั่นนะให้บอกต้องเอาที่เอาจับร้อมเลือกออปเปอเรเตอร์เต้ปีแต่โยวีมาเผลอจับดามโอเคเอาดังทำมีนได้ทำไหมจีตอนนั้นโอเคฉันมือไอ้สัมพอเกี่ยวมวยสันม้าตรงนี้ได้จีอัดเคยได้เนี่ยอินคริสมันเดี๋ยวจังตามเปิดเถอะซัวกรมดักการออปเปอเรเตอร์อันนั้นเป็นในทำไมอันนั้นบานยังไงเติมมุกติดบานแต่ตรงจมูกในเทอร์เนอรี่ออปเปอเรเตอร์จังเวียนในขนมเทอร์เนอรี่ออปเปอเรเตอร์โอเคจังกลายนี้ยังหัวมือเอกสัมพอเป็นมวยม้าคอมมาออปเปอเรเตอร์สมัยดักคอมมานั่นก็จะออปเปอเรเตอร์ได้โอเคเดี๋ยวเธอนี้เธออันไซออฟมีแต่จุดปีสกอปโอเคคือจุดมวยเต๋อให้นางซัวจุดมวยจังซัวจุดมวยนั่นแหละเช่ทางเลือกมิ้งได้คืนโอเคแล้วยังมือกลายนี้ in a ให้นาง b จังกี่ดัก a จุดมวยซัว b จุดมวยซัว a สมาร์ดับ b จุดมวยซัว a สมาร์ดับ b จุดบุ้นไอ้จุดบุญโอเคมืออัดดักเต๋อแต่ตรงจมูกก็ไหลนั้งฉันยื่นหัวมือปะต่อตีนสัญญาจุดจังปีต้องออกนี้โย่ symbol นามวยมาเผอถือมือปี definition เวียผ่องตอนนั้นจังบัตรสัญญายื่นโย่ถ้า source code มา source code ยื่นดาวเลยก็เป็นได้ยื่นอัดบานสไปน์ยูปี meaning บวกเต๋อใช่นับไปลูกหูซัวหรือก็คือยิงซัวเต้ยิงชลายับใจเงี้ยตอนนั้นโอเคแล้วยิงไอ้คุปปี้รีซาวสลักรีซาวใช่ไหมไอ้ยิงเช็คมือไปไว้เบียมเมียนเต้นขนมสิบละเพลยิง meaning in สิบละเพลอันนี้บอกสมาโอเคอัดเคยเตะจังดันจุดนี้ symbol โอเค number and operator ตรงนี้มีดับเพี้ยรอยสัญญาตัวมุกสัญญาล้างเลือโอเคอัดเมียนโอเคจังได้จีอัดเคยเดี๋ยวในขนมนี้มีนยัยติดใจก็เป็นแท้วิอัดหลุมอัดจังได้ยังมือวิอัดยุลจังก็ไหลนั่งมีนี้ทำไมลูกแก่รีสาวคอลอนไนในรีสาวโจมือยังมือไอสัมพอนี้ยุลต้องออกนี่ไอมืออันยุลได้มีในทางคือมี in a ใน b a สมาร์ด็อก b สมาร์บุ้น a สมาร์ b b สมาร์ผมเปิดจึงสรุปตัว a สมาร์บุ้น b สมาร์ผมเปิดจึงจึงไอจะเซ่แบบนี้บ้าง a จุดบุ้น b จุดผมเปิดมีในวิธีจะฉลาดดำไล่ที่มันจะโอเคจึงไอหัวมือวิบัติไทม์ตัวทางขนมนึงโอเคยังไอเพออ่านนั่งแบบไหนเ
chắc là khu xôm bà to từ hôm vợ bà to tiết chắc nơi cái lấy này cho phía là khu mùi hồi xảy nhạc cho phía này ơi ở khứa thà ạ tần này viết bên đây thầm mình ta nát hồi xảy nhạc xua này dựng đăng này viết hở đây chỉ if l check condition ok chân tư lùng hạt tì bầy ở lùng hạt này toàn bàn tết tí chân dựng ai tết lùng hạt đi bàn thế anh chân thì họ lấy lực cụ đã cô pi cho chân xoài côn nướng lực cụ đã buồn cho chân pi xoài côn buồn smart man smart đọc một mùi chân thở về thế à pi ní đôi khi này nè còn là tưởng học ní ta sẽ style ca call how viết khó khăn thế lùng hạt thì bấy area of cycle chân dương xoài ngộ tiết tôn chỉ mùi nâng lạp tây ní rừng vùng dân dân smile nâng phí côn ai radius xoay côn phí chẳng bật thua à ti mùi bàn hay à ti phí đi gật thua bàn này để xa viết đôi khi nè ok hai dân phở đập bò radius máu dô radius nâng xoay côn phí côn ai bây cho đập buôn đất cứ hai ba đề ok chẳng chùm lại bò lũ cá đôi khi nè còn phở style âm phí đà đài chẳng âm phí ní cứ chia bề lên phán sân để miên được khăn ống ok xì mát nè chúng ta bên này dùng tiền xi măng dầu máu, pi nắng cứ ai dùng một hở ba này, thì các bạn đây là lấy vitamin E rồi tịt, ok, chúng ta pi này dùng trong hoặc là tây đồng vốn, dùng hoặc return pi, cô nói power này rangers, có bia muối, xoài con pi màu, chúng ai nắng, đó sẽ bay hà nắng bàn này, rồi đó, chúng rupu muốn này là cô highlight nè, với smile dùng muốn nắng rupu muốn là lại nè, ok, chúng dùng, ok, shoot vía hay dương bao đầm lấy ok ranger vía màn cam vía thì họ là cụ đã thắp bầy to mà tiết vía nâng kẹn được làm tây giờ dương này chân bấy xoài côn bấy côn ấy bấy chơi đập buồn chân khơi đầm lấy vía mà phơi vòng bấy chơi mà phơi một bờ ok chân châu đo làm hạt tị buồn tị buồn cứ dương phơi càng nghe chừng mùi nâng peter gỡ ok anh chẳng được nông ní kì miên ở rụt của một mũi cư hypotenus mà nâng rư kể nây A kể bố gói B kể chẳng tổng ọc ní đọc sẽ ai biệt bài bạch anh nông ní kì ở dương bà cao phán sân mũi chmô calculate hypotenus mà nâng double A double B ok chẳng được nông double A double B nâng ok dương thuê ca kẹ nâng ní viên đập hở rụt của một đôi kháng lơ tới chứ ai đọc sẽ ai biệt bài này chẳng lơ từ mơ ca nghiêng bò lục càng tích tiếng buồn ok chân nguyên ní cứ phân sinh và dưỡng calculate hypotenuse ok dương miên A hay là dương miên B parameter và dưỡng và tòa mà tiết ok có return cho mùi nâng XQRT này ok power A xoài cun B ở P bộ gọi power B xoài cun P chân rung của mùi ní cứ apply formula và dưỡng vô chân xưa ra rung của mùi nâng đào ọt ok chẳng đa ở được ớt từ ớt này ách tạc mưa bàn chẳng là tiêu hoa tha lực hữu ai A sma nâng P B sma nâng P A dương sma P B dương cả sma P chẳng là tập hóa trên máu cứ P cho ok phòng bấy ok bạch P phòng bấy rồi sai bầy chẳng trăm trời ớt từ ớt này ok chẳng dương vô ấy dương vô P phải cun P sma mạnh buồn và đó mà tiết ok kháng đi có pi rồi cun pi mà buồn này hay dương bộ buồn nâng cho cái nít rồi dương ok lược chỉ rồi cái vô bộ ok chân cái lại ní ok vì output trên một pi thật ọt pi cho 3 triệu anh kẹt nhiệt tích 3 nón ok lỡ apply rút của một ní cho hôn màu rồi có dương phở formula mùi này có bàn đài chân A kể rế bộ gọi B kể rế mà ấy apply rút của môn của đất chia dương châu tới hãy chạm lương chữ rứt kể rế tam khỏi chân A kể rế bộ B kể rế bạc sập hơ cụt sập hơ mưa tới gà riêng nơi bật thong ở xa đi ở vật xí lạy A kể rế bộ B kể rế rút của môn viết bạc mệnh thì lỡ hổ rút của môn A bộ B kể rế sần A xoài cun pí bộ gọi bí xoài cun pì oh sorry nè
chương mùi nè a grê bok ai b grê chương smile ai a bok b lược chia grê đọ ai p a b ok hay bà to tiết chương smile a đọ b lược chia grê bok ai p a b anh đang bớt sân chị a grê bok ai b grê ok chương dương ai kẹt là nia tam đang tới apply lấy p chỗ thằng song khang chương p bok p buồn buồn lược chia grê khinh mến khơi đọc của mùi đọc của mùi đo ở phí của đường phí của đường phí cứ bùm bầy chân nó so mẹn so bùm bầy bùm bầy nhưng đã được gửi này bùm bầy khinh mẹn khinh phí lỡ phí rưu phí ok chân phí rưu phí và dương output ở trên là tập phòng mất khinh mẹn ok chụp sân rư cơ rê ếc chú ọ thi ok ọ thi ọp chân lưu cụ đại rư cơ rê nè nè simplify square root ọp ok ấy dân mơ rư cụ môn ghen tích mùi nè thế chân dân ai apply đầm lại với chỗ bán ok rư cơ rê nế pi xoài cun ở lại nhé xoài cun sorry xoài cun lục trào mùi sân xoài cun phi thử á bột áo ấy ờ thì mà khổ không bình dược đọc được cái này trên máu thế nào bạn đấy ok chân anh ấy cứ dược bột áo ấy bột áo phi ok chùi mùi nắng rước này pi ok chương này tầng ọt ní lục bản đi chào sân chương tầng ọt ní lược chia cà rê ồ ọt tờ ơi chương ọt ai lược chia cà rê ruông ban đi thật ok lấy lược chia cà rê mùi sân máu pi xoài cun pi rước gọi bộ gọi pi sân ok hay bàn dương xoài cun pi chân khăn ông này dương xoài cun pi đài ok ở lớp hồ mơ là tập phòl viên ở lại nè smart ok pi cho 80 pi 84 chân formula để dương apply cứ trời tên át ok chân anh ấy cứ cap tiên toát bởi dương mình đôi khi nha chỉ mùi nâng program C để dương phương mình đài ok chân bởi tầng ọc nha chân tiên toát anh ấy bật thêm ai nhập lại rút của muốn không cần được chia chương châu màu rưu cơ rê nấy phí xoài cun phí bộ gọi phí xoài cun phí mà mạng chính dương phương tam style A bộ B lưu chư cơ rê mà dễ chân tự và đây là tập hồ trong gối cứ mà bần đi được nhỉ toàn át ok bởi kẹn nhiệt đáy ai kẹn nhiệt chơi nhớ kẹn nhiệt đáy kẹn nhiệt khuyên phí cho bạch phí bạch buôn bay ba nọt nhớ dự ok, lấy xa tay rút của môn gần đập xuyên nâng mùi not paid nhớ lúc của áo ý tiện tôn chùm mùi nâng chùm lao ý tờ ok ở cái nâng đi miền rư cờ rê chẳng dương miền rư cờ rê này mến này pi bộ gọi pi thế xoài cun pi chẳng khẳng ní xoài cun pi đài chẳng bộ sân dịp pi nâng tờ ọt ní cân tham vào bản phương tế là vụ ai phải quân bay ở chân tờ lấy xa kẹt nia phòng lá này mùi chân biết mà rưu kể này A kể rê bộ gọi B kể rê chân đó này kẹt nia màu khinh mà chân chậm lại bia xa cho mùi nâng pi chơi ok pi chơi mến pi chơi 8 pi 8 4 7 8 pi 8 4 7 chân ai tiêu toàn lưu cả đáng tích màu phở rút của môn ấy thấy dương cắt tệ tương chùm mùi nâng chùm mùi nâng rư cờ rê cắt con rư cờ rê mùi xoài cun bạp mạch ok chân lực các bạch cun cần đặt xuyên tích ok anh nôn tích máu thu xong script record sân ok lùm hát trong khỏi bởi dưỡng cứ kẹt nền nế tệ tương mùi Paul Bok chia sử rí nê thờ nì miệt bởi dưỡng đại S ấn xa mùi nâng A
Cun nâng muối đỏ ở ó và cun ấn chai dài muối đỏ ở ó. Ok, chẳng bà sân chị ó nó khóc bị mùi. Chứ bà ó mà muối. Chẳng ạc khăn khổm ní viết xôn mà đây. Chẳng nâng bê đại khăn khổm nâng xôn. Mùi chùm nuôn chai dài xôn mà nó. Mùi chùm nuôn chai dài xôn. Anh chai bàn ọt. Nghe dương này bà cài cần đẹp được xìa. Dương vô mùi chùm nuôn để chai dài xôn khơi màn. Giờ xôn chai dưới mùi chùm nuốn khơi màn. Ất miên nằm lầy, Ất ai chạy bàn. Thật ớt. Bà nay dừng cho xôn chai dưới mùi chùm nuốn bàn. Bà nay vừa vô mùi chùm nuốn thì chạy dưới xôn Ất bàn nè. Ok, chẳng phó chai tua chai. Việc khó khăn nhiệt hoàng nâng. Bà dân tua chai xôn, phó chai màn. Ok, bà dân chia. Ok, phao chai đầm nang chai dây nâng anh bay chai tam nâng trong lịa hỏi anh trở điện nạn địa buôn lang quanh đất chai lê vậy. Ok chân khi mình rút của môn phân nâng này chân condition đừng ở khả còn đặt đặt ai o nâng khó phì muối tức bà này cộng ai bia miền phía bay xa xốn chai kinh ạc cạc chân kia ai dừng bậc ca function muối chung mô tha geometric ok xử rì xăm đại miền parameter chung nguồn bấy e O hay nâng ẩn. Chân ẩn nâng cư phải côn dương nè. E nâng cư chân nói mới nè. Hay O nâng cư cam dương khẳng nè. Hay dương thôi cá xăm với chỗ khả mà. Chỉ là từ mới rụt của môn bọc nè dương quỳnh. Nâng chân nế cư rụt của môn bọc quát. Ok, ở à lời dương mưa đã formula bên đi sân ban này. Tha formula đã có apply ní thử cho mùi bởi dương ẩn. Chân có đặt tha E. Ok, chân thử đó E. Côn ới muối đo ở o cơ rê chẳng mùi nè hào o có bị ẩn ní cứ muối đo ở o xoài cuốn ẩn và đó mà tiết chai ới muối đo ở o chẳng rung của muốn dương này đạn được nông ní cứ trao gầy ế cuốn ở muối đo ở o xoài cuốn ẩn chai ới muối đo ở o tự tì ok chắc bàn formula dương màu mùi ạ à. Còn bà tế formula nâng từ o khí mưa tiết thả ta dương thư phó chai nó không nông ní. Ok nè dương thư phó chai ní sân bạn dương thư côn rồi dương côn sân bạn dương thư phó chai chân cái lại nâng chia cái lại nâng tự ổn ní ai tiêm toát chùm lại bàn đó ná. Ok hãy chăm tính chết chăm tự hồ mơ formula bảo viết hãy kẹn nế tự ổn ní chân cái lại ní cái ní dương đặt thà if o small muối chân bà sân chỉ o nâng small muối cầm dương small muối chân cái oi a nâng côn này ăn vô mộng đại dương hào tha special case when o small mùi chân lẹt khăn bởi dương mấy o mình ai small mùi ba nè thật đó chân không nâng lẹt khăn để o small mùi viên nâng return nằm lại nè mùi côn ấy ẩn chân ăn dương bảo mán còn nơi tái mùi đại thật đó. Ok tao mà tiết cứ dương ai apply nâng để ba nè. Ok chân ai a small man ai o small man ai un small man. Ok, ở dưới xăm tệ tương cho mùi nâng hào ở tệ tương mùi geometric sorry xăm nâng trên máu dương ai output việc bản. Ok, chân xa răn mươn tích tới chân e nâng tăng người ấy bởi dương dây bì phát bộ chia sử ok, thì họ đọc thì họ thả cam dưới xma nâng pí thì họ thả xoài cun dưới xma nâng pram chân bay rồi đọc ok, chân ai kẹn nìa tam nâng tức khinh bay rồi đọc ọt. Ok, ở lớn đã lên tui tui bình hello lấy thông biết của bạn kẹn là nè. Ok chân lúc hồi A mà bay cho. Ok O bởi dưỡng mà P chân xoài côn dưỡng mà P đài. Ok chân là đập hòa với mà bùng buồn. Ok chân tự ổn xa apply rồi cùng muốn nâng hay kẹn là nè mới mà buồn mẹn ọt. Ok chân A mà nâng bay tục sấn chân muối đo ói P xoài côn buồn mà mẹn mỗi đòi pi xoài côn buồn pi sorry pi xoài côn pi xoài côn pi mà buồn thở đó pi đòi muối sorry mình đòi muối gì đòi này buồn chỉ muối đang bốc mùi chứ mà đó bảy chỉ chấm luôn là với chấm miền chứ khang khổm khang khổm mà mén muối đòi pi chứ mà đòi mùi chứng đo bấy chai và đo muối sma nấng bảy bảy côn nấng bảy sma phẩm buồn chả này cứ tẹt tuồng chỉ mùi nấng
โอเคพอลคุณบักเกจะบอกสั้นจะยืนเลือกฟอร์มูลานี่ยมอเผอโอเคถ้าตาวีไอสมาจำลายแบบนั่งออดฟอร์มูลานี่โอเคแล้วยังไอหัวมือแต่ตรงจมูกหนึ่งจิโอเมตริกสูรีนี่มวยม้าให้ยังมาแกะในนี้เบียบิฟอร์มูลาคัลคูลเลเตอร์โอเคจึงยิงโจนในนี้แต่ได้โอเคคือมีรูปมนต์เอาอย่างนี้โอเคเอเช่นที่เอายังอินพุตเอเอจะสมาร์ทแมนมิ้งใบโอเคประตูมาทีส์รีเตอร์สบายยังกัมสมาร์ทแมนปีนัมเบอร์ออฟเทอร์มนี่รูปออยปีได้โอเคเช่นยังไอหยับปลายรูปมนต์นักบาลในคอมชูดเวม้าดำไล่เวสมาร์ทแมนโอเคดำไล่เวนานานเจไหลนี่โอเคอัดคืนจำไล่จำไล่เนี่ยไหลหน้าจำไล่บายปีปีถ้าเกิดนะโอเคถมนี่ให้ผมบวนถ้ากันแล้วก็ไหมวัยนี้รุดปิดโซนระดับผมบวนหน่อยแต่ต้องมวยจำไล่ไปยืนโอเคขังเลือดเดือดมีในขังเลือดอันนี้แต่ต้องจำมวยหนึ่ง explanation เอสมาผมมวยfinal if geometric program a smart by or smart p solution chang a ni 2 smart ជាមួយនឹង6 explain a a ni n smart នឹង a 1 ចុច ឲ្យ or n ដក1 okay in the example we have a smart by or smart p n smart p okay chang a ni 2 smart 6 the first few term of the sequence a 3 6 12 24โอเคจังเราจะมือแรงยูลในขนมดีเทียใดโอเคตั้งแต่บ่อนนี้วิ่ง geometric sequence calculator วิ่งรถไปโซนนอกผมบุญโอเคจังดูจะเอาเงินจำลายสมัยยื่น apply ไปบ้านดิมุ่ยนี่ formula ไปยื่นโอเคทางคงเอาเงินได้โอเคจังมือทางคงนี่มือเตี้ย sum ofโอเคสรีปนายยังเผอจมูกยังชิโอเมตริกจังรูปมุนนี้อัพถ่ายเถิดบะยังอัพไลรูปมุนนี้ถ่ายเถิดจมูกยังชิโอเมตริกบะยังโอเคพอลกุนโอเคสรีพอลโบกชิสรีเทอร์นิมิตโอเคจังอันนี้ก็อันหาวชิพอลโบกชิสรีได้ปนายไปอันในขนมตุ่มรงเอฟเซ่เมนชิโอเมตริกจังเตอร์โอเคแล้วหัวมือ geometric series formula ให้หัวมือ formula นั้นได้โดยบะยึงมาซึ่ง formula นี้ไอ้ apply บะยึงบ้านนั้น a สมาจมูกหนึ่ง a r บวก a r กับ a บวก a r สไปคูณ b บวก a r สไปคูณบวกนี่จังเดิมจังรูปมุมนี้ apply บ้านนี่รูปมุมนี้ไอ้ apply บ้านโอเค sอันสมาร์ทจมูกหนึ่งเอมุ้ยโอเคคุณจมูกหนึ่งมุ้ยดอยอสไปคุณอันใจใหญ่มุ้ยดอยอโอเคจังเอนี่คือจี first term นำไล่ตัวบุ๋ง common radius โอเคแต่ตรงจมูกหนึ่งแคม number of term โอเคอาจมาเมื่อขนมฟอร์มูลานี่ไปให้จิมีน calculation เอายังไงโอเคจังมุ้ยสไปคุณมุ้ยปีสไปคุณใบสไปคุณบุษสไปคุณแพรมจังอันนี้เบียสรีอิสัมมวยบกปีบกใบบกบุญสมาจมวยหนึ่งหกสับใบโอเคจังใบยืนอัพไฮรูปบุญมุนกิทัวแบบใบเฮ้ไอสัมพอมวยฟาย the sum of the five of the first five term of geometric sequence โอเคจัง first five ใบยืนมีในทำใบอันนี้คือกี่อัพปีบกมวยดับบุญใบหาบุญปีบุญThis is an easy problem and intend to be that way so we can check it using it manual calculation. First let chai ở p smart 7 đập 8 chai ở mũi smart 7 hạ 4 chai ở đập 8 smart 7. Okay. It has the common radius 3. That means it is a geometric sequence. Oh, này kêu kêu rồi, tại tôi mới o bình, này lại nè.Okay. We need to add up five terms, but it looks like
Okay, we are missing one more term. One more term. Let's generate the fifth term by multiply four term by the common radius. Okay, 54 cộng 3 sẽ bằng 162. Thế chừng là tập hợp này pi bốc 6 bốc 18 bốc 24 bốc 120 sẽ bằng 242. Chừng a chừng sẽ bằng 2, o chừng sẽ bằng 3, n chừng sẽ bằng 5. Thế chừng cái này kia chấp đang apply tới chừng bớt xin chừng kia oi a sẽ bằng 2 khi ai o sẽ bằng 3 khi ai n sẽ bằng 5 là tập hợp chừng sẽ bằng 1. Ok, chẳng sẽ mở 2 rồi, xa sắp 2 đôi kia. Ok, chẳng nâng tạo tôi một cặp tiêm tốt formula mùi này. Ok, chẳng ai tâm lực của bạch côn nơi gần đất chia lãng quýnh. Anh đi khả năng lực của lực chỉ cố rồi mẹp. Ok, nè đây bắt đầu từ lực gần đất vật chia. Hãy apply viên lực source code bởi dường. Chẳng những ai apply viên tâm về thi sản nâng. Hãy bởi xin chứ tự ốc nêu riêng găng để trở ơn tiết tớ. Cho từ đó machine learning, cho từ đó ấy tiết tức cứ cần được chia sọt. Giờ ăn tên crowd, giờ ấy giờ mà apply. Tốt lắm. Ok. Hãy vì apply sẽ mẹp thưa ấy. Chẳng là tiêu hôn hai cái chọn để thách mục lục hủ mùi chẳng. Ok, chẳng mục lục hủ mình tùm rung chị ấy. Chia xì lăng, chia xò ui. Rồi gọi chia, ok, xò ui. Rồi gọi chia FC nhân đời. Hãy nơi lưu mục lục hủ mình ấy khlạc. Tiêu hôn chào. Chào vì mình cầm nào mà anh phía rồi. Ok, phần này, vì mình tùm rung bạc mạch. Chẳng kịp apply để tôi mới matic nâng xử mẹp. Ok, thì thách mới thả ta mục nâng chìa mục tùm rung bộ mình nữ. Rồi coi tùm rung bộ, ok, AC nhân thật. Toàn áp, ở tiêu hoa thả sạch chứ mà. Ok, hãy thiếp mùi sạch đầm mấy, vì không nên thường nè. Mục sạch chứ mà, mục sạch đầm mấy. Sạch đầm mấy vì mình sạch thì chịa thô mấy mình bỏ màu. Chứ chứ mà mình bỏ màu á. Ở đây, chẳng đầm mấy ai để thách đăng thả nâng chìa ấy chìa ấy. Cứ việc performance rồi mình hãy kẹt này nha mới. Tẹt tông với tùm rung hoặc nặng. Ok. Chẳng này còn là chia ca đi mô. Cái nền vật chia dương mạnh tích tế nó không nặng. Hai chạy đáy mình tha to tận nẹ này bằng cái cần nền vật chia. Và nãy cho riêng program chạy hệ. Thật đó. Còn cái ca kết bởi cái lươn dương dương môi cổng rật. Nóng cao đó sẽ hãy bánh ở hà. Thật đó. Ở thì họ chỉ còn tâm thiên chẳng. Xem tâm ở tô cái mô bình múc. Mình nhé cái kênh tơ phót tơ, mình nhé tiết bốc bà tô băng tơ. Chẳng hạn nâng cứ ảnh sài lứa, reflect bởi dưỡng, hay nâng ca kết bởi dưỡng bàn cầm rạch nạ. Dưỡng reflect lươn ớt, ok. Dưỡng kênh bàn lươn ớt, dưỡng hồ đồng nọ sài bàn lươn ớt. Chẳng hạn nâng ảnh sài lứa, tạ tích bởi dưỡng đại. Chẳng mình bà con tha, ok, nên dưỡng bà cài bề cửa rõn của nứt. Đó vì mà đó sẽ lùng hạt nâng. Ok, dưỡng chiêng nè ọt bà cài cửa nứt. Rồi còn nè ọt bà cài cửa nứt. Đó sẽ dưỡng chiêng nè bà cài cửa nứt để giảm khán cứ tạ tích. Hay nâng bọt bì sọt nâng cá, đó sẽ. Hai mươi tiết. Ok, bởi dưỡng bà cài cửa nứt dưỡng còn là miên formula mùi. Cái hào tham miên rút của mùn. Ủa tiên hoa tha dưỡng. Ok, chư chân cho. Hào này chân dưỡng apply rút của mùn ấy. Từ bồn. Từ bê chặt thân nam vô món. Rồi còn dưỡng liếp hình cả lá. Ok, dương tư phết và tóc rồm mong. Rồi cái dương tư rất là lấy sân. Chẳng hạn tâm ổn này sẽ chia rút của môn đại dương xa phở sân. Tháp biết thở ẩn. Cho nó. Thì ổn hai ông đáy dương liếp hình là tức bát. Ok, chẳng rút của môn đứng thở gầy. Ok, chẳng ngay khối là dương hai ông chẳng tiết dương liếp tiết ạ. Cho nó. Còn bà này bà liếp ổn bát dương chẳng đáy rất là lấy ạ. Rất ổn bát tiết tâm phết. Chẳng như miên đồng nọ sài tam đồng nạ ca mùi mùi. Đặc biệt dương miên đồng nọ sài. Cần là hôm nay mình tích tập phết bạc. Thử phết nâng kích cốc vô lôi tiết. Ok, chạm mầm chùl. Rồi có bà tao sổ mập phào. Chẳng ạ sài tới lỡ. Ok, đồng nọ sài vào tầng ọc nìa bạc nạ. Ok, chẳng lực hữu khẩn đầy demo tích tế. Hay lực yếu tí hoa phí phết nâng cư oi tầng ọc nìa. Hiện prong bà giặt mùi phết tích. Công chư ấy tích rụt tập phết. Nhưng thử mơ bí sổ phí phép nhưng khu này dần. Tha viên mau bị ấy. Thật đó. Ok, hay là sao hết ấy? Phải cho bón pet có tràn đài. Hãy có mình pet mà chuẩn luôn nâng. Có quát ọt bán. Từ tuôn bán cho nên đâng ấy cho bác lọt rồi có. Ok, cất cỏ mới thầm thử đài. Hãy để bán lưu khu viên từ lại bán nâng. Chụp trần. Ok, thì họ ra. Có ọt ra sai. Đã bị hãy xua quát đầm bây cắt và thôi. Còn mới có ọt giúp láng thử mấy. Còn ai đồng nó sai mới cứ nhằm thân em ngủy đi. Tại đó, chẳng phải là dương khổ khung khung này.
Ê đọc bây giờ nhằm nằm người đi tới những đi lụa bạc tới lên cái ọ ấy. Chẳng hạn ấy cứ chia solution bởi có đài apply mà ai nhận chùm ngư dường. Ok, chẳng mình nữ, mình xa tệ. Chứ ti hoa ra cái ọ nó quanh hà màu bị suột, à liệt suột. Thế ai đặt nằm người đi mà ngay đi ở dụng láng đi lụa. Ê đọc bây hãy à liệt nó mới chê đà riêng tới riêng tới xì suột ọ. Chẳng đọc mây mà tất cái đó, tự eco suột mới, ọ suột là linh. Ok, chẳng cả apply để tôi như mùi nâng. Đồng nọc sài dùm mẹ program dương gần đôi khi nha đại. Dương thở sắc xa mới thả tá của phở rụt của một ấy. Đã mấy ai apply về bản. Tại đó chắc là tiêu hoa thật ọ với ai tăng hà mà bị ấy. Dương thở mới tăng phí tập bộ từ tăng phí bộ mọt dương từ. Ok, hay nâng chữ mọt dương từ. Còn mình là liệt chữ mọt ọt. Tì mùi bông co có mình tăng hà ọt. Tì pì. Ok, tì bầy. Ok, nó không có ôm mọt có mình mê ruột ọt. Rồi có miền phong mọt miền ấy chẳng ọt đại vì ai bỏ co chia bacteria tới thừa dương sao mà sao co tức ọt đặc biệt hết thực mà đòn phong co còn miền đọc xanh phong co ọt còn miền là liệm phong co ọt là hốt đó thực hiện tông suột nâng miền mê rô ọt miền vải rơ ọt là hốt đó thực hiện suột suột còn miền là bênh ọt miền là li ọt rồi có miền mà hà rít ấy chẳng ọt tỏa đó chẳng những mơ cả rạc đình bị nâng tới nhưng anh đọc sẽ ra mùi mùi bàn này. Hay cho bà dương quay bậc máu, ok. Đã bây giờ bắt ổ dương, liếp 5 người đi đó. Bắt ổ ấy dục lại. Ok, cho bà biết ngay liếp 5 người đi đây mến. Ok. Chẳng hạn ấy cứ tiện tôn như mùi nâng ca apply solution. Mến chết tạp apply gì. Đó như rút tốt báo hàm chứng. Ok. Xem ta tôn khủ khủ mai tới. Có sạch lông bắt. Ok, đó như thằng khủ khủ mai đông bà cài. Ok, ta bất con rất phải lấy. Rất rất xẻ thằng nam ở dương sọ. Ok, mình mau phí sẽ đọc hai đường clone này nghỉ. À nâng cứ tiện tôn cho mùi nâng ca apply formula bởi dương. Dương thờ apply bài mệnh đầm bây ác. Đó sẽ bành hạ bản. Chân miền phần nâng sẽ mẹp đi dương. Sẽ mẹp homework dương. Hai cái dương ai vô ca nghiêu bộ Luca. Vô từ trên này và to. Rồi có hồ đồng nọc sài và to. Ôi logic chương nâng gặp bán. Rồi có ok, vô chia cùng rưu bỏ Luca tập hợp các bạn này. Nhưng ai đọc sẽ bàn được khả chơi lực của kết thà đầm nó sẽ Luca này cứ bần nâng dưỡng ai vô thua chỉ logic bàn này. Nông ca đọc sẽ bàn hà tập hợp này. Ok, chừng miên bần nâng tiết sẽ mẹp hôm vâng dưỡng miên bàn hà ấy ai xua bàn.